Ассаламу алейкум, аланла. Кюнюгюз ашхы болсун. Алгъышлайма Ораза ай бла. Тутхан оразагъыз, этген къуллугъугъузну Аллах къабыл этсин. Аланла, бизни миллетде арт кёзюуде бир джангы адет чыкъгъанды. Былай алып, ким сюйсе, видео этип, миллетге хапарын айтып, къайдам, оюмун, сагъышын айтып, сирелген. Ол иги адетди, аман адетди деп айтханым тюлдю. Мен 20 джылны миллет джумушла бла кюрешеме, мен ол адетге къатышмайма. Анда-мында джыйылгъан джерде интервью болса, сорсала, сагъышымы айтайым, кесим аллыма чыгъып, миллетге хапар айтайым деп, ол да, ол сагъыш да келмегенди башыма. Ну, дагъыда, арт кёзюуде, немеди, интернетде аллай бир неме барды, индекс цитирования деп. Адамны юсюнден аманмы джазалла, игими джазалла, кёп джазып турсала, ол адамны интернетде немеси, билиннгени кётюрюлюп барады. Аны мени андан да белгили этейик деп кюреше болурла, джашла кюрешелле кюн сайын, баш кюн бла бош кюн. Биришер видео этип, меннге атап, сора, и, немеди, меннге ашыргъан да этелле, муну кёргенмисе, баш зат деп. Мен уллу эс да бурмайма. 20 джылны ичине юйреннгенме да, джукъ айтсанг, комментарийледе бири, хар ким кесине кёре комментарийле джазады. Бири иги джазад, бири аман джазад. Сора интернетде ким эсе да меннге иги айтды, неда аман айтды деп, мен аны къайгъысын этип айланмайма. Анга былай бир кесек юренчек болгъанма, сора джашла къоймайла, и сен алай тынгылап турсанг, миллет, къайдам, эки джанын да эшитсе, кеслери оноу этер элле, дейле да, къоймайын. Ну, болсун, тюз айта болурсуз, адам тюзюн билирчю, къайсы джанына да тынгыларгъа керекди, биреулен айтханнга ийнанып барыргъа керек тюлдю деп. Ма хазырланып, иги эте да билмейме быллай видеоланы. Мен да юйрене барама. Мен да сизге хапарымы бир айтайым деп чыкъгъанма, аланла. Билгенле барсыз, билмегенлеге хапар айтайым. Миллетни ичинде бир 3 джылны дауур бара турады. Не зат дауур деп сорсагъыз, 3 джылны мындан алгъа талай джаш джыйылып, Къарачайдан, Малкъардан, келигиз Къарачайгъа, Малкъаргъа, бирлик байракъ этейик деп, оноу этгенле. Сора, охохай, Минги тауубузну да алып кетип баралла. Къарачайны байрагъында Минги тау джокъду, анга да Минги тау салыргъа керекди дегенле да, сора бу текметни кетерге керекди, къалай болса да деп сагъыш этип, тебирегенле тёрт джанындан аман айтып. Текмет ол немча свастикады дегенле, къайдам, къыргъыз кийизлелле дегенле, къытай ачхады дегенле, чам этип, къайдам, былай хыликке этип, и аллай затла къайда да барла дунияны башында, майна Гондурасда да барды, анда да барла, мында да барла дегенле, теплегенле Къарачайны байрагъын. Сора ол байракъны кётюрюп айланнган джаш тёлю зат да ачыуланнганла да, была бла дауур болгъанла. Сора алай тюйюше келгенле да, текметсиз байракъны ётдюралмазлыкъларын ангылагъанларында, келигиз, Минги тауну да, текметни да салайыкъ дегенле, джангы байракъ этип чыгъарып салгъанла. Сора, а сиз кимсиз, чыгъып миллетге байракъны зор бла оноу этгенле, дегенле да, была да къаршчы болгъанла, бер джанындагъыла да. Бир-бирлерине кир къуйгъанла. Сора 2 джылны мындан алгъа, тамам оразаны заманында, Къады хаджи, Халкёчлени Къады хаджи, Къарачай конгрессни тамадасы, меннге телефон бла сёлешеди. Али, сен хапарынг болмаз, былайда дауур бара турады, бир-бирин кеселле, джырталла. Ма былай ораза ачылгъанлай тюбербиз да сёлеширбиз деп, была бир палахха къала тебирегенле. Бир сёлеш была бла, бир бу дауурну бир тыяргъа кюреш, дейди. Болсун, болсун, хаджи, сен къайгъы этме, дейме да, тюбейме ары джанына, бери джанына да. Ол заманда танышхан эм мен, Нальчикге баргъанымда, алайда талай адам бла тюбейме, Марика, Хубийланы Марикагъа да алайда тюбейме, алайда танышама. Ары дери эшите тургъан эм, аллай тири, джити къызчыгъыбыз барды, къайдам, миллет ючюн кюрешеди деб, таныш тюл эм. Алайда танышхан да этдим, хапар да айтды, хапар да сордум, ариу айтдым, тиледим, къоюгъуз бу даурну дедим да, Марика разы болду. Къалгъанлагъа да айт, немеди, тохтагъыз, хатасы кёб бола турады бу джумушну дедим да. Артдан Черкесскеге келдим да, алайда Къарачай джанында талай адамгъа тюбедим. Ма Байчораланы Мурат, къайдам, немеди, анга да айтдым, сиз бирлик байракъ этебиз деб, миллетни эки эте турасыз. Къоюгъуз, даурну къоюгъуз, анга да бир оноу болур. Къайдам, текмет бизни киммерледен, скифледен келген тарихибизни белгисиди дедим. Минги Тау да бизни ата джуртубузну белгисиди. Къоюгъуз, экиси да керекди бизге, байракъда, къайда да. Миллетни эки этмегиз дедим да, ариу айтдым, ангылатдым, аны бла хо дедиле да, разы болдула да, тохтадыла. Мен кетдим. Андан сора бир 2-3 айдан джангыдан даурлары башланады. Даурлары башланады да, сора Мухаммад, Будай улу Мухаммад меннге видеообращение этеди. Али, сен былайда байракъ оноугъа къатышма, сен анда, къайдам, уллу ишлеринг бла кюреш, былайда бу бусхулну оноуун кесибиз этерикбиз биз, дейди. И мен, немеди, кесимден тамада меннге айланыб, меннге обращение этгенин джууабсыз къойсам, айыб болур дейме да, мен теледе чыгъыб анга джууаб береме. Айтама: Мухаммад, сен менден тамадаса, сыйынг тёппемде болсун. Алай а мен байракъгъа бусхул дегеннге разы тюлме. Ол байракъ бла адамла урушха баралла, тюйюшге баралла, ёлюмге кирелле, къууанчда кётюрелле. Ол алай бош бусхул тюлдю, ол миллетни белгисиди. Миллет кётюрюб, байракъны тюбюнде джюрюген затды, ол миллетни джоппу джыйгъан затды. Анга алай бош этерге болмайды. Келигиз, бары да разы болуучу конкурс этейик, хар ким да къошулсунла бу джумушха, сабийле да салсынла бу байракъны суратын, баш зат, былай миллетни ангысы да кётюрюлсюн дегенимде, огъай, биз этген байракъ боллукъду деб, сирелдиле. Сора ол кишилеге да айыб этдим, уялмаймысыз бир къыз сабийге кирни къуюб, алайда талай заманны тюйюшюб турургъа? Атыгъызны, тукъумугъузну да айтмай, былай кесигиз да бир сектача джашыртын этиб, теджеб, унамагъан адамгъа да урушуб, алай этиб турургъа болмайды дедим да, айыб этдим. Аны бла къойдум мен, немеди, аны бла кюрешиб турмайым. Сора кёб болмай тебрегенле, немеди, бир-бирини ызындан меннге видеообращенияла этиб, къайда, бери бир чыкъ бусагъат, биз сени кереклигинги берейик деб, деу алалла чыкъгъанла. Былай, немеди, не дейле была деб, кириб былай эс бёлюб къарагъанымда, оказывается, мен кесим да билмегенлейим, менден аман адам джокъ кёреме дунияны башында. Мен былай, ол бурун таурухладача сууну аллын тыйыб тургъан эм эгенме кёреме. Мен болмасам, была джашла бирлик байракъ да этиб, миллетни ариу кюннге чыгъарыб, ох деб джашарыкъ заманда мен тыйыб тура кёреме быланы, кесим да билмегенлейиме. Аны айтханым, энди адам кёбден кёб болуб, ватсаплада чатла этиб, бир-бирлери бла тюйюшюб, меннге да ары бир кир, бери бир кир дегеннге мен да унамайын тургъанма, энди бир-бири бла тюйюшген къалмагъанды. Мени тилерим энтда бир кере: тохтатыгъыз бу даурну, биригиз тели эсегиз да, биригиз акъыллы болугъуз. Сыйлыла сыйсызлагъа къошулуп, тюйюшюп айланмагъыз. Тохтатыргъа керекди бу даурну. Ким терсди, ким тюздю дегенни да къоюп, ма ким башлагъан эсе, ол тохтасын да, байракъ къайгъысын тохтатсын да, сора о бирлери да кеслери кеслери бла тюйюшюп турлукъ тюлле, тохтарыкъла ала да. Мен сагъыш этген алайды. Къайдам, бир-бирибизге кир тёгюп, бир-бирибизни сыйыбызны кётюрмейбиз. Аллай бир сёз барды. Адамны билиринг келе эсе, аны юсюнден башха адамла не айтханына тынгылама да, ол кеси адам башха адамланы юсюнден не зат айтханына тынгыла, ол заманда билликсе не зат адам болгъанын деп. Къайдам, сыйлы сый береди, сыйсыз хыликке этерге кюрешеди, аман айтады. Аны барыбыз да ангылайбыз да. Аны себепли энтда бир кере тилерим, къоюгъуз бу даурну. Аллах айтса, бирлик байрагъыбыз да болур, кетип баргъан джукъ джокъду. Къарачайда да, Малкъарда да джюрюген байракъла барла. Аны хар затны амалы барды. Былай чыгъып, конкурс да этип, хар саулай миллет да билип, эшитип, разы болуп, кёбюсю къайсы байракъны джаратсала, ол байракъны кётюрюрле деп. Ну, немеди, мен ангылагъан алайды. Аллындан да алай айтайым, сагъатда да айтханым алайды. Аны себепли энтда бир кере айтама. Мени юсюмден айтып турлукъ эсегиз, айтып туругъуз. Только бир-биригиз бла тюйюшгенни бир къоюгъуз. Барыгъыз да, бурулугъуз да, меннге айтырыгъызны бир айтыгъыз да, бир разы болугъуз. Ну, бу даурну тыяргъа керекди. Чыртдан да бир деп миллетибизни сыйын чыгъаргъан зат тюлдю бу. Ма олду мени сизге тилеригим, аланла, разы болугъуз. Андан сора энтда бир затны юсюнден айтыргъа излейме. Ма миллетле къуралгъанлы бери миллетлени ичинде националистле болалла. Националистлени эки шартлары болады. Аланы ангыларгъа излегенлени эки шартын кёрсегиз, ол националист болгъанын билигиз. Биринчиси, бизни миллет кёкден тюшгенди, къалгъанла джерден чыкъгъанла деп, башха миллетлеге къаршчы болуп, ала бла тюйюшелле. Не да къайда эсе да башха миллетден бери бурулуп, кеслерине ушагъан бир националист бир аман зат айтса, аны чабып алып келип, ортагъа салып, миллетге кёргюзтюп, къазауат этип тебирейле. Мен элде, сабий заманымда, элде ёсген заманымда, немеди, эсиме бир зат келгенди. Алай тауукъла, гугурукла багушну къазып айлансала, сора къайсы болса да багушда бир зат тапса, къанкъылдап, къычырып: «Охахай, барыгъыз да былай келигиз, кёремисиз, мен не тапханма», — деп, барын чакъыргъан этеди. Аллайын ма националистле алай этелле. Интернетде къазып, къайда эсе багушда бир затны табып келип, миллетни аллына салып, миллет да ачыуланып, неге этелле бизге былай деп, миллетни мыдах этип, миллетни ачыуландырып, миллетни сындырып, миллетни къазауатха чакъырып туралла националистле. Сёз ючюннге, ол бир шартыды. Башха миллетлеге аман айтып тургъан ол националистни бир шартыды. Экинчиси, башха миллетге аман айта тургъан, къычырыкъ этип, кесин, къайдам, бир джигитге санап, мен миллетим ючюн кюрешеме деп, къазауат этип турады да, башха адамла аны, немеди, къайдам, ай, машалла деп, аны махтап турмасала, ачыуланып, бери бурулуп, миллетге аман айтып тебирейди. Сиз сатхычласыз, дейди, сиз къоркъакъласыз, сиз къойласыз, сиз телилесиз, дейле. Къайдам, немеди, тарихчилеге аман айталла, динчилеге аман айталла, тукъум тамадалагъа аман айталла, в общем, былай алагъа тынгыласанг, аладан сора адам джокъду миллетни ичинде. Ол эки шартды. Бири къаршчы, башха миллетлеге къаршчы болуп тургъан, экинчиси бурулуп кеслерини миллетлерин теплеп кюрешген, аманлап. Ол эки шарты болгъан адамны кёрсегиз, ол пещерный националистди, Путин айтханлай. Аллай адамлагъа къошулмагъыз, алагъа тынгыламагъыз. Ёмюр-ёмюрде тарихде националистле бир да бир адам, бир да бир националист миллетни иги кюннге чыгъармагъанды. Не къазауатха чакъырады, не элтип джардан къуяды. Башха миллетле бла тюйюшюп тебирейди да, артдан миллетни ичинде къайгъы, фитна ачады да, бир-бирин теплерге кюрешелле. Аны себепли националистле болмагъыз, аланла. Миллетин сюйген адам миллетге игилик излейди. Миллетни къазауатха чакъырып, къычырыкъ этип, багушдан бир кирлени табып, аны тёгерегине къычырыкъ этип айланмайды. Келигиз, иги болайыкъ. Келигиз, къайдам, миллетибизде кёпдю джумушубуз, миллетни джумушларына къарайыкъ. Хоншуларыбызны да, къайдам, сыйлы сый береди дейле. Аланы ичинде да кёпдю националистлери. Но биз да алагъа тенг болуп, бир-бирибизге юрюп тургъандан хайыр джокъду. Ма бир пожарныйми дейсиз, пожарникми дейсиз, чыгъып, къозугъанча, сабийлени къозугъанча бери бурулуп къозуса, анга къычырыкъ этип, келтирип, миллетни арасына салып, кёремисиз, бу бизге не айтады деп, мындан да ары бурулуп, аман айтып, эки джаны да кирге батып джашайла. Анга эс бёлмей къойсакъ, ма алай юре-юре хырха болуп къаллыкъ эди кеси. Бизде националистле да аллай затны излеп туралла. Бизге ким не айтды, биз, масала, чыгъайыкъ, тюйюшейик деп, аман къан алып туралла. Ала, националистле, миллетни ортасына кирип, тёрге олтуруп, миллетге оноу этерге керек тюлле. Ала ма алай, къайдам, эшик артында ма алайда олтуруп, анда-мында андан эшитдире турургъа керекле сагъышларын. А Аллах шайтанны да билип джаратхан дейле. Националистле да керекле. Нек десегиз, джукълап тургъан миллетни уятыргъа кюрешелле. Терсине кетип баргъанла, миллетни джукъгъа санамай, башха миллетлеге къошулуп баргъанланы. Къайдам, ала да бир затха джарайла. Только келип, тёрге олтуруп, саулай миллетге оноу этебиз деселе, къуруду ол миллет. Сора бизни адетибиз немеди? Дуния бла бир иги ашхы адетлерибиз барды. Сора бир-бирлери немеди? Бир-бирлери киногъа къарап, Америкада ма алай этелле тойланы, къыз чыгъаргъан, келин алгъан ма алайды, анда тортла барла, мында шарикле барла, алай этелле, ариу болады, баш зат деп, ары тартып баргъанла да кёпдюле. Бир-бирлери диннге джангы киргенле, Къарачайда болгъан, къайдам, Къарачайда да, Малкъарда да болгъан терсди, ма араплада болгъанча этерге керекди деп, динден сора да аланы культураларын келтирип, бизге ол культурагъа бурургъа излейле. И бирлери къычырыкъ этип, хоншула бла тюйюшюп турургъа излейле. Бирлери западный культура деп ары чабалла, бирлери восточный культура деп ары чабалла. Бизни кесибизни небиз да барды. Культурабыз да барды, динибиз да, тилибиз да, къайдам, адетибиз да, тарихибиз да, ата джуртубуз да, небиз да барды. Келигиз, кесибизникин бир тутайыкъ, немеди. Къалгъанлагъа да аман айтмайыкъ. Иги затны кёрсек, алайыкъ. Аман зат болса, кери болайыкъ. Аны бла миллетни тюзете, миллетни ангысын кётюре, миллет алай барлыкъды алгъа. Сора, немеде, бу тюйюшде, билмейме, биз Эльбрусоидде 20 джылны кюрешебиз, миллетни бир этейик деп. Энди бюгюнлюкде аллай сёзле да эшитгенме, ачыуланып, Къарачайдан бир тиширыула Малкъар джанына ауур сёлешгенин эшитгенме. Ары джанындан да ачыуланып, бери джууап бергенин эшитгенме. Чыртдан да ол зат къууандырмайды, немеди, бек тапсыз затды ол. Биз бир миллетбиз. Къарачай да, Малкъар да бир миллетбиз. Тарихде алай да болады, миллет бёлюннген да этеди, къошулгъан да этеди. Биз аз болуп, саныбыз аз болуп, къайдам, къазауатдан сора, аурууладан сора аз болуп, ёзенлеге кирип, хар ким джаны къайгъылы болгъан заманда, хар ким бирер тюрлюрек болуб, энди бюгюнлюкде ангыламай тургъанла да барла, биз уллу миллетбиз, бир миллетбиз дегенни. Сора небиз да бир болса, джуртубуз да бир болса, тилибиз да, динибиз да, тарихибиз да, къайдам, небиз да бир болса, ДНК бла да кёргенбиз, генетика бла да бир миллетбиз. Сора ариу бир миллет болмай, былай къарнаш миллетле болсакъ да, бирликде тирилик дейле. Наоборот, былай джыйылыб, биз бир миллетбиз деб, саныбыз да кёб болуб, кючюбюз да кёб болуб, джерибиз да кёб болуб, алай болса игиди да. Хар ким кесини ёзенине тартыб турмайын. Аны себебли тилеб айтама, Малкъарда да, Къарачайда да аллай зат эшитилмесин, бир-бирине аман айтхан. Аман айтыб сирелген ол уллу иш тюлдю. Артдан ол ауур сёзню унутхан бек ауурду. Немеде, орусда бир сёз барды, «От любви до ненависти один шаг», деб. А ол бир джанын алыб къарасанг, от ненависти до любви бесконечность болады. Былай бир-бирин джаратыб тургъан адамла бир-бирин кёрюб болмай тебреселе, артдан ызына къайтхан бек къыйын болады. Аны себебли сёлешген да сагъыш этиб сёлешигиз. И дауурну къоюгъуз. Дауурну ма алай бардырыб тургъан адам, ол бир да не кесине, не башхагъа, кишиге, миллетге хайыр келтирмейди. Аны себебли энтда бир кере тилеб айтама. Къайдам, ма алайда, ма бюгюнлюкде, сёз ючюннге, Эльбрусоидни библиотекасында историябыздан да, археологиядан да, этнографиядан да бир 300 китаб барды. Бир да бири, ол къычырыкъчыланы бир да бири алыб окъумайын. Бизни джугъубуз джокъду, бизни тарихчилерибиз джукъ ишлемейле деб туралла. Бизни тарихчилерибиз маскеле тюлле, къайда болса да, интернетде ким болса да къычырса, чабыб аны бла бир анга ызына юрюрге керек тюлле ала. Тарихчилерибиз да барды, тарихибиз да барды. Кёрюнюб турады не да, ким къайда джашагъанды, къалай джашагъанды, къачан келгенди, бизни бурундан 3000 джылны мындан алгъа киммерле, скифле келиб къошулуб, таулу миллетге, эки миллет бир-бирине къошулуб, алай къуралгъанды къарачай-малкъар миллет. Генетика бла да алайды. Энди алыб къарасанг, ол текмет деген ол киммерлени, скифлени тамгъаларыды, белгилериди, тарихибизни белгисиди. Теренден келеди. 3000 джыл болады эм азында ол белгиге. А Минги тау бизни, къайдам, ата джуртубузну белгисиди, къайда джашагъаныбызны. Экиси да керекле бизге. Бирин быргъакъ этиб, бирин ёрге кётюрейик демейин, экиси да керекдиле бизге. Андан сора, къайдам, ма бусагъатда Къарачайда да, Малкъарда да тукъум тамадала деб организацияла къуралгъанла. Алагъа да ар джанындан, бер джанындан аман айтыб тебрегенлерин да эшитгенме. Тилеб айтама, бизни организацияларыбыз барды. Эльбрусоид барды, сёз ючюннге, Къарачай конгресс барды, Къарачай-алан халкъ барды. Къайдам, сёз ючюннге, республиканы байрагъын да алыб къарасанг, барыны да байракъларында барды Минги тау. Къоркъурча тюлдю. Ма мени сыртымда да Минги тауну кёре болурсуз, ол да кабинетимде ёмюрю алай турады. Минги тауну киши джукъгъа алыб кетерик тюлдю, алыб кетерге да къоярыкъ тюлбюз. Не бола тургъанын билмегенлигигизге, къайда эсе да бир эшитиб бир зат, къычырыкъ этиб туруб тебреген адетни къоюгъуз, аланла. И дагъыда, къачан болгъанды бизде аллай адет, ма былай джыйылыб, эр кишиле джыйылыб, эртденден ингирге дери джылау этиб тургъан? Мен аллай адет кёрмегенме. Бусагъатда аллай адет да чыгъа тебрегенди. Башха джумушлары болмайын, эртденден ингирге дери джылау этиб тургъан. Джылау бла биз джумуш эталлыкъ тюлбюз. Хар ким ол билген затын, этерге мадары болгъан затны эте барсакъ, бизге миллет ангы керекди. Хар ким тёрт джанына тартыб турмайын. Бирлик керекди. Бирликде тирлик дейле, бирликде тирилик дейле. Аны хар адам да биледи да, былай бирлик болса, анда ол керекди деб. Аны себебли тюйюшюб, бир-бирибизге аман айтыб, бир-бирибизни сыйыбызны тюшюрюб турсакъ, бирлик да боллукъ тюлдю, джукъ да боллукъ тюлдю. Андан эсе келигиз, тохтагъыз, бу даурну да тыйыгъыз. Къайдам, организацияла да джыйылыб, миллетибизге бир зат оноу этейик, къайдам, игилик этейик, бир хайыр этейик деген организациялагъа да аман айтыб тебреген адетни къоюгъуз. Ишлерге къоюгъуз, ишлеб миллетге хата джетдире тебресе, ол заманда къайсы бирибиз да чыгъыб айтырчабыз. Алай болмаса, илиниб, бир затлагъа илиниб, организацияларыбызны да сёгюб айланнган, ол да тюз иш тюлдю, мен ангылагъаннга кёре. Мени къарт анам, джандетли болсун, аллай бир сёзю бар эди. «Къарангылыкъдан Аллах сакъласын, уллу кёллюлюкню Аллах урсун», — деб. Келигиз, къарангылыкъны да къояйыкъ, уллу кёллюлюкню да къояйыкъ. Биз хоншуларыбыз бла да иги джашаргъа керекбиз, бир-бирибиз бла да иги болургъа керекбиз. Ол ёсюб келген тёлюлеге аман джашауну къоюб, бир-биригиз бла ёмюрюгюз, джашауугъуз даур этиб барыгъыз деб, аллай джашау къоюб кетмей, аланы да былай, къайдам, динде айтылгъанча, барыбызны да Аллах джаратханды деб, ариу, ашхы хоншула бла да алай джашаргъа юретирге керекбиз. Сора хар ишни, Мухаммад пайгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, хар ишни тюзю ортасыды дегенле. Дунияны башында болгъан учёныйле, философла да «истина лежит посередине» деб аны айтыб тургъанла. Келигиз, былай, къайры болса да фанатикле болуб, не религиозный, не националистический, не да бир башха фанатикле болуб, тёрт джанына тартыб турмай миллетни, бир мазхабха да сыйыныб, бир оноугъа да сыйыныб, миллетибиз, къайдам, саны да, кючю да, акъылы да, неси да, башха миллетледен къалмайыкъ деб кюрешсек, ол заманда хар небиз да таб боллукъду. Аны юсюнден да бир сагъыш этигиз, аланла. Аллах айтса, тюбербиз. Чыгъыб хапар айта да турлукъ болурма, кесими сагъышларымы тынгыласагъыз, тынгыламасагъыз да. Адет алай болгъан эсе, мен да чыгъыб хапар айта турурма. Хайт дегиз, аланла. Аллах разы болсун барыгъызгъа да.